Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kuɛn. Ruac mɛ ruac mi ben rɛy wec kä South Sudan. Tëëkɛ polis mi ca näk kä duɔ̱pɛ danɛ näk kɛ jɛ. Näk ram mi ɛ jɛn wëë kɛp ni jɛ kiɛ ci na rɔ rial kɛ lo̱ wa ram mi la ti jiäk la ja̱ lät kiɛ la ti jiäk la lätdɛ. Ca ɣɔn ni wä dee jɛ kɛp. Jɛn gua̱thdan wëë polis wëë näk thi̱n banɛ jɛ kulɛ liŋ a gɔaa duɔ̱pdan tuɔɔk riɛk mɔ kɛ jɛ. Kɛ kɛn polis ni mi kɛp kɛ raan dee kɛn kɔn a ŋäc ni ram mɔ mɔ jälɛ kɛ ŋu. Jälɛ kɛ mi muɔth muɔth kiɛ mi tëëd jäl kɛ jɛ mɔ bi kɛn kulɛ jiɛɛn bi kɛ ram mɔ wä kɛp. Gua̱th mɛ mɛn ca lat gua̱th mɛ. Tëëkɛ polis mi ca näk. Mi ɛ jɛn ni kɛp ram mi ci mi jiɛk ciɛ lat. Ɛn ram mɔ wa ka̱p kɛ jɛ. Ɛn gua̱th mɔ cuɛ cu näk ni puɔ̱ny polis ɛn daanɔ jɛn ni kɛpä. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ca lat ɛn ɣöö ɛn gar ɛn ci raan näk jälɛ kɛ mac. Ɛnɔ. Kä cɛ nɛy ti cuɔp kɛ rɛw kɔn näk ni kɛ nhiam kɛ duɔ̱p danɔ ca lat kɛ jɛ lo̱ jɛn ɛ näk naath. Cɛ nɛy rɛw cɛ kɛ näk ni kɛ nhiam kualɛ go̱r jɛ rɛy wi̱c kä Rumbek lo̱. Dee mɛn jiäk danɔ ca lat dee jɛ kulɛ kɛp kɛ jɛ. Jɛn cɛ rɔ rialikä lo̱ cɛ go̱r nɔ ba jɛ kɛp. Ɛn gua̱th mɔ cukɛ mɛ cu gual kɛn polisni. Ɛnɔ, kɛn polisni tin kɔn tin ci wen gua̱th min. Jɛn gua̱th dan ɛn wëë polis mɔ wëë jɛ näk thi̱n. Ɛnɔ. Duɔ̱pɛ ca lat kɛ jɛ ɛ wa jɛn kɛn näk ni polis mɔ kä ruaadɛ, cɛ nɛy ti kɔn la polisni tin kɔn tin ci wä kɛp gua̱th mi bɔ. Cɛ nɛy da̱ŋ rɛw cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä kɛ wa kɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t bä. Mi dee wä ko ɛn ram mi nhɔk ɛn wä jɛn bɛ cuɛr bɛ jɛ kɛp dee rɔɔdɛ kɔn a rialikä. Ko ɛn wä bi raan bɛ mi jiäk bɛ jɛ lat, ɛnɔ. Kä na tɔ ci na diɛɛr ko dɔ̱ŋ mɛn jäl kɛ jɛ ŋu dɔ̱ŋ jälɛ mi muɔth muɔth go̱r jɛ ɛn wä dee ja ŋa̱c kɛn wä ram mɔ jälɛ kɛ ŋu. Kɔ mi ca mɛn muɔth muɔth dan jäl kɛ jɛ mi ca jɛ ŋa̱c cɛ mi jiäk cɛ dee lat. Ko tɛm la cua wä ni raan bi cu wä ni ji̱n dɔ̱ŋ ca ji̱ jur wä lɛ ram mɛ bi cu kɛm ni jɛ buɔ̱m kui̱c mi naan jäl kɛ jɛ cɛ gɔaa dɔ̱ŋ ca ji̱ gup wä kɛp ram mɛ nɛnɛ. A cɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɛn wä ram mɔ ram mi mɔ cia criminal. Ɛnɔ, kiɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɛn wä ram mɔ ca jɛ lat ni wä tëënɛ. Ala polis mi go̱r jɛ dee ran kɛp kɛ nhiam bɛ jɛ kɔn go̱r ni wä ŋak mi tëëd cɛ dui̱r ɔ mi ɛ dui̱r mi di̱i̱t bɛ cu ŋa̱c ɛn wä bɛ jɛ approach ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jɛ kɛp kɛ jɛ thilɛ riɛk mi bɛ jek kɛ jɛ. Kɔ mi ci cu wä ni ran gua̱a̱th ɛmɔ dee ran riɛk dee jɛ mal jek ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci ran cɛ dee jɛny. Ɛnɔ kɔ kɛn surety kiɛ nak nath ɛ ti kɛn kɛ ti ci run rial kɛn wä bi kɛn jiäk bi kɛn kɛ lat ci kɛ ran ci kɛ na päli kɛ mi ci kɛn jiäk bi kɛn jiäk nɛ kɔ ŋäc kɛn wä run ba ji̱ wä lath kä thi̱ji̱n. Kɔ thi̱ji̱n ci kɛn jiäk ala gua̱a̱th mi mɔ min na thi̱n kiɛ gua̱a̱th mi tekɛ kuän. Ci kɛn lɛ diɛɛr. Ɛnɔ kɛn cuer tɛmɛ kä kiɛ nak nath ci kɛn diɛɛr bi kɛn inäk. Thil ram mi bikɛ jiök di ɛnɔ kɛ run ba wä lɛl jɛ kɛ ŋuɔ̱t. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba yɛ wä päli jɛ bɛ cu lät ciɛ thilɛ mi jiäk mi cɛ lat ɛn jɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi jiäk ɛ tɛmɛ kɛn itin kɔn tin lat kɛ ti jiäk. Kä ca kɛ go̱r ni wä dɔ̱ŋ ba kɛ kɛp cikɛ jɛ ram ɛ ram mi dee jiäkni walɛ kɛn i̱ ti ti kucɛ lɛ wä kɛp ɛnɛ. Kɛ ŋäc jɛ ɛn wä jɛn go̱r kɛ jɛ cɛ rɔɔdɛ moc kɛ mi muɔth muɔth jälɛ kɛ mɛc kɛ kiɛ jälɛ kɛ macdɛ. A jɛ riɛk danɛ cɛ lat ɛn wut ɛmɛ ɛ wa jɛn cɛ rɔɔdɛ bar thil ram ciɛ kɛp. Jälɛ ɛn tämɛ kɛ macdɛ rɛy wecɛ danɛ ti thi̱n rɛy wec ja̱a̱nɛ. Nɛmɛ jɛn danɛ dee kɔn go̱r dee kɔn a liŋ riɛk mi tuɔɔk kä Rumbek rɛy wec kä South Sudan.